إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا, يوا لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz Allahu Teala Tin suresinde belgilegeni kibi, O, insannı eñ güzel şekilde ve körünişte yarattı, Fi ahsani takvim. Ve buna köre de bütün yaratılğanlar içinde insannı daa da üstün etti ve insannıñ üstüne teklif, yani dinni yaşamaq vazifesini, mesüliyetini berdi. Ve bunen de aynı şekilde, eñ güzel şekilde yaratqanı sebebinen, eñ güzel surette yaratqanı sebebinen insanğa da bir mesüliyet berdi, elbet. Çünki Yüce Rabbimizden kelgen er bir nimet aslında birer emanettir ve biz onıñ cevabını mıtlaq ve mıtlaq berecekmiz. Quran-ı Kerimde keçken bu teqvim sözü, suret olaraq tercime etkenimiz söz, insannıñ em tışını, em içini belgiley. Çünki aslında insannıñ içinde olğan şeyler onıñ al-areketinde ve ahlâqı, al-areketi, ahlâqı mıtlaq ve mıtlaq körüne onıñ yapqanlarında, aytqan sözlerinde, yapqan işlerinde. Aynı Tin suresiniñ devamında Yüce Rabbimiz buyura ki, Bir de bir insan, bir de bir musulman onıñ içiniñ bozulmasınen tışı da bozula ve insan eñ alçaq derecege kelmesi mümkün. Esfele safilin dep belgilengen eñ alçaq, alçaqlarnıñ eñ alçaq derecesine de kelmesi mümkün. Çünki Yüce Rabbimiz insanğa aqıl, feraset berdi ve insan onı qullanmadan, öz iradesini qullanmadan ayvanlardan bile beter olması mümkün. Allahnıñ yolunda eger yürümegen olsa. İşte, bu surede Yüce Rabbimiz bizge em de tenbiye ete, tenbiyeley bizlerni, eñ alçaq şekilde degil de, eñ güzel yaratıq olaraq biz, epimiz, musulmanlar, yaşamaq kerekmiz. Sayğılı cemaat, iç dünya ve ahlâqnı güzelleştirgen eñ müim şeylerden biridir, biri bu iffettir. İffet degeni nedir? Dinimiz noqtai nazarından, dinimizniñ sıñırlarını közetmek, bir insannıñ öz namusını qorçalaması, areketlerimizde ölçüli, alçaq göñülli olmaq, nefiske ters kelgen isteklerge qarşı turmaq ve beden müçeleriniñ ahlâqqa kelişmegen areketlerden azaq, uzaq tutmaq demektir. Bütün bular öz iffetimizni qorçalamaq manasına kelek. Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, Er kim ağızına ve cinsiy arzularına akim olacağına dair maña söz berse, men de onıñ cennetke kirmesine kefil olurım, garantiya olurım, dedi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek, cennetke barmaqnıñ yolu em qolay sözlernen ifade etile, amma başqa taraftan da nefisimizge ve şeytanğa qarşı küreşmek kerek olğanı içün qıyın bir yoldur. Neden ibaret? İşte, ağızına, cinsiy organlarına, müçelerini, onı kontrol astında tutmaq, bu arzularnı, demek ki, yeñmek ve ancaq elâl taraftan olarnı yerine ketirmek. İffet, dinimizdeki bu iffet manası aya qavramından, manasından kelmekte. Aya ya da utanmaq duyğusı. Ve bunıñ aqqında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ de çoq sözleri bar. Meselâ, bir hadis-i şerifte, Malikniñ hadisler cıyıntığında buyurıla ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, Er dinniñ bir ahlâqı bar. İslâmnıñ ahlâqı ise ayadır, dedi, yani utanmaqtır. Eñ evvelâ da Yüce Rabbimizden utanmaq, çünki Yüce Rabbimiz Allahu Teala bizni er alımıznen ne yapqanımıznı, ne tüşüngenimizni köre. Ve oña köre de bir musulman günah yapmaqtan özlerini çekmek kerek, çünki Allah onı er vaqıt köre ve Allahtan utanmalı. Sayğılı cemaat-ı müslimin, etraf müit, etrafımızda olğan insanlar, cemaatlar, cemiyetler bizge tesir ete. Ya müsbet şekilde, ya da menfiy şekilde. Ya yaramay tesir ete, ya da yahşı tesir ete. Bir insan yaramay insanlarnen beraber olsa, bu yaramay insanlar oña yaramay tesir ete ve insan ep yaramay, daa yaramay ola. Ve bir insan yahşı insanlarnen, salihlernen, dinni kütken insanlarnen beraber olsa, bu oña eñ güzel şekilde tesir ete ve insan özü de dinge daa da yaqınlaşa elbet. İşte, bu yaramay tesirlerden qorçalanmaq içün biz ahlâqımıznı, iffetimizni qorçalamaq kerekmiz. Ve bunıñ içün eñ müim şeylerden birisi, elbette, tesettürge riayet etmek. Tesettür, yani musulmannıñ, em er kişi, em qadın olğan musulmannıñ avret degen yerlerini qapatması demektir. Başqalarğa kösterilmesi ayıp olğan ya da yasaq olğan yerlerini qapatması demektir. Bu, dinimiz boyunca, elbette, farzdır ve boyun borcumuzdır. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Nur suresiniñ 30, 31-nci ayet-i kerimelerinde böyle buyura, Resulüm, mümin erkeklerge közlerini haramğa tikmemelerini, ırzlarını da qorçamalarını söyle, çünki bu olar içün daa temiz bir davranıştır. Şübesiz Allah olarnıñ yapqanlarından haberdardır. Mümin qadınlarğa da söyle, közlerini haramğa baqmaqtan qorçalasınlar, namus ve iffetlerini saqlasınlar. Körüngen qısımlarından başqa ziynetlerini köstermesinler, baş örtülerini yaqalarınıñ üstüne qadar örtsünler. Araf suresinde ise Yüce Rabbimiz böyle buyura, 26-ncı ayet-i kerimede, Ey Ademniñ evlâtları, ey insanlar, sadece musulmanlarğa degil, bütün insanlarğa muracaat ete, sizge ayıp yerleriñizni örtecek kiyim, süslenecek urba yarattıq, taqva urbası, işte o daa hayırlıdır. Bular Allahnıñ ayetlerindendir, belki tüşünip ögüt alırlar. İşte bir er birimiz, elbette, bu Allahnıñ sözlerinden ögüt almaq kerekmiz. Velâsıl, sayğılı cemaat-ı müslimin, tesettürge uymaq, avret, ayıp sayılğan yerlerimizni qapatmaq bizim em boyun borcumız, em Allahnıñ emri, em de erkek ve qadın olğan musulman ve ğayrı-müslimlerni 1001 belâdan qurtaracaq bir arekettir. Müminler olaraq özümizni saysaq, musulmanım desek, mıtlaq ve mıtlaq bu Allahnıñ emrine boysunmaq kerekmiz ve taqva saibi olmağa tırışmaq kerekmiz. İşte Yüce Rabbimiz, Mevlâmız, bizlerni iffet saibi olğan kimselerden, tesettürge riayet etkenlerden ve taqva urbasını kiygenlerden eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege er birimizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve yusallimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم.